Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku deklara estoke ai-moruk sufisiente, maibé Ospitál Nasionál mak la halo pedidu. Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku deklara to'o ohin loron armazenamentu estoke ai-moruk atu atende pedidu husi fasilidade saúde sira ne'ebé enfrenta menus ai-moruk ne'e sufisiente hela. Diretór interinu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku hatete, daudaun ne'e ai-moruk stock out iha armazén INFPM pursentu 13 de'it, no balun iha hela prosesu deliberasaun, nune'e INFPM bele atende pedidu ai-moruk to'o fulan Marsu tinan oin. Maske diretór interinu INFPM deklara ai-moruk sufisiente, maibé Ospitál Nasionál kontinua fó reseita ba pasiente sira hodi sosa ai-moruk iha klínika privadu sira. Situasaun stock out, ai-moruk esensiál, nesesáriu no mós vitál iha INFPM. Agora daudaun ita ninia stock out to'o iha 13% ba semana ida-ne'e. Ba semana ida-ne'e. Ne'ebé ne'e ita-nia stock seguru hela. Seguru hela atu atende ba iha pedidu sira husi ita-nia fasilidade saúde ne'ebé ke espalla iha territóriu Timor-Leste. Ho stock agora daudaun disponivel, balun mós agora iha hela prosesu deliberasaun. Ami fiar katak sei sufisiente ba to'o iha fulan Marsu, pelumenus fulan Marsu iha tinan 2026 nian. Aleinde ne'e, diretór interinu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku informa falta komunikasaun entre Ospitál Nasionál ho INFPM rezulta stock out iha fasilidade saúde sira. Item rua de'it, item ida multivitamin ho Bromexin. Ne'ebé ha'u hakarak atu hatete de'it katak iha momentu ne'ebá ne'e, iha dadeer mak ita stock out, maibé loraik ne'e, meiudia ne'e, sasán to'o tama kedan, tanba buat iha hela prosesu deliberasaun, entaun iha dadeer mak ami sofre stock out, maibé mais ou menus iha tuku 3 loraik, kontener mós tama tiha kedan mai iha armazén INFPM. Entaun momentu ne'ebá iha dadeer ita sei iha hela prosesu libertasaun, nune'e mós iha momentu ne'ebá ami la hetan pedidu urjente ida. Se karik ami hetan pedidu urjente ruma husi ita-nia fasilidade saúde HANJB, ami sei rezolve ho meius emerjénsia sira. Stock out armazenamentu INFPM agora daudaun ai-moruk vitál pursentu 10, esensiál pursentu 11, no nesesáriu pursentu 21. Atualmente ai-moruk pursentu 80 resin mak disponivel iha armazenamentu INFPM, no balun iha hela prosesu deliberasaun. Relasiona ho doutór balun iha Ospitál Nasionál ne'ebé fó reseita ba pasiente atu sosa ai-moruk iha klínika privadu sira, jornalista sira tenta atu entrevista ho Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Ospitál Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes, maibé okupadu hela ho servisu seluk. Delma Suzeti, GMN.